«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Похищение. Урлау. Похищение полицейскими. Полиция урлай. Похищение полицейскими. Полиция урлай. Студентка из Уфы заявила о похищении полицейскими и требованиями передавать данные о деятельности штаба Навального в Уфе. Өфө студенткаһы полиция тарафынан урланыуы һәм Өфөләге Навальный штабы эшмәкәрлеге тураһында мәғлүмәт еткереүҙе талап итеүҙәрен белдерҙе. Студентка из Уфы заявила о похищении полицейскими и требованиями передавать данные о деятельности штаба Навального в Уфе. Өфө студенткаһы полиция тарафынан урланыуы һәм Өфөләге Навальный штабы эшмәкәрлеге тураһында мәғлүмәт еткереүҙе талап итеүҙәрен белдерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».